Denú sraf ó gcuineo maidir le todhchaí údar as na Gaeltachta faoi chur bhaim na stratéise fiche bliain go na Gaeilge agus faoi cheor nach chuí na Gaeltachta. Thug an tairistáit Gaeltachta Duine McGinley le fios nach mai éon todhchain an go bhhabhart údar as na Gaeltachta eise amach agus go mai an bhhabhart nó a cheapar leidiche go mór ó híomh líon na ggóiltaide. Dúirt an taire gomach nasc formáilta ráchrathú idir an údar as agus áisinachtaí fintriachta eile nós an IDA agus fintriacht éidan. Tugadh le fios freisin gur bhain tangólaíoch, seachas bhain tíreolaíoch a leachar amach tóra nach chuí na Gaeltachta. Leis i géad thuairisc ógraí an léine, seadáin ní bhreislein. Me bhí imníor chultaí an údaras revógra na máine an Alcara ní roisin le feiceal. Chur presácaid aran na Gaeltarta jeúla go leor ráflaí. Luéis sé cintí rialtais faoi chur a bhaim stratéis fi blian den Gaelic. Ina másc go méid údaras na Gaeltarta sláin, agus go méid an ról fintriachta agus fástaíachta a hannealón. Bei údaras na Gaeltarta agus éisineachtaí fintriachta eile ag obair is leabhaich eile níos le inéistíocht a chrús a Gaeltart. Tá cinniú ghlacha an rialtas a dúirt an tara na méid téchain a reachtal níos mó le bord an údaras a ranú. Bei an bord sin lédaithe go idir 10 na dísín ball idir fád animníthe. Tá luhaid armsa mar ar a stéit. Go dtí le mense díobse, agus an phobal atá géisteart, go maithí údaras na Gaeltarta. Níor leúin was siad rathe le údaras na Gaeltarta nniu, bhí éagsleach tuairimí ag bol údaras faoi ógran ar a stéit. Nád gribh éiginteacht tá cinteacht in isise am rial a ról an údarás, an rud is táchtaí luigh an tara ná status quo. Go méid ról fintriachta agus cótaí gin údaras tá bhstig na Gaeltachtaí. Caiimar ag bhfuil mid go hilagus go thomlan mítheasta a dacha leis sin cuaachtavis bonte bhána daoine sin nach mé deis ag pobl na Gaeltachta bháta a chathú. Bhí cóibbrú gcónaí idir Enterprise Ireland agus an tódarás. Deir sé go ben rud mórnis go mis nach chuir bhain forimáilta. Nis ní éicim céim fád a gáid chuir bhain forimáilta nar bhí sé gobal go bra mar a bhí sé. Bhí mu sinna geirí le gábhríon cinsú go ganneofaí na cuir mé tugain agus dhearbhíon tar aniu go muid chuineal mar a dúir sé héanaan status quo. Is a bhómhar na bliana siúgain a bheith spórdúr an údaras le hanimniu, agus bei cad post a phríomhhaimena úra ógurt go lua. Ní bhreislein NuachtTG4 a gandaigh go na ngáil. Einún túrimíocht leidir le tamil go mbeidh cuairmí fintriachta gunúdaras, dearbhíú ó ráitis an Airistáit Gaeltachta nniu go mbeidh an status quo mar tugadh maidir le feimena an údarás go ginearálta feimena fintriachta san áirimh. Tugadh le fisáfach nach mbeidh na sonairí ar fáil go bhhailseofar an bille Gaeltachta. Dúirt an tairistáit Gaeltachta Duine McGinley inniu go níoraithe le údaras na Gaeltachta a chuid féimeanna a reachtúla a chuineal agus go gothathar cua-brú idir an túdaras agus éisineachtaí fintriachta eile ar waithe le heinéistíocht sa Gaeltacht. Sin rud a suntasaí fa seo go bhfuil sé gceist go mbeadh an cua-brú fintriachta seo ar bhain formáilta. Nar a fiafriú den Duine McGinley cén cétadan nó an sciar don chuacht fintriachta a bheith fuacha ag an údaras ó gompraid le leithéidí Enterprise Ireland agus an IDA bhín méid se le réige. Sílan an rialtas gur choid go méh an có-ibrisin ar bhain formáilta agus go leanar a ré agus go mis ag coidú lena chéire agus ar bhaillamsa go gáilí posta ar bith an sa Gaeltart mar go rud neamhharmalta an sin agus go hit sé idir a déir stáil, be muid ag súil go méid cóirle na negraíochta seáile ar fáil don údaras. A níl na min sonraí déanta go fáil a tá sé sin a phlé a bhaithe na huaige, a sé a phlé ag ard level agus ar náide nar a ailseathar an bille bé muid níos crunne go ddíra go dtí go formáilta agus a bhéise. Deirtar sa réitis fasta go ndéanthar foráil reachtúil le na chráirú don údaras a chud eachhaí teoranta a dhíriú i dtrá airnealathe fintriachta ar léith agus cua-brú le heisineachtaí fintriachta eile go héirid a gceist tugraí suntasathe Gaeltachta a bhfuil potensial aird acu. Eile bhó monachan NuachtTG4 ar an Alcara a gandaigh go na ngáil.